လည် jahpawt rai u ga i, အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ Kachin language ကနေ ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နော်။ အစမ်း အစာမတင်ဖြစ်တာလည်း တော်ကြာပြီပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့တော့ definition တချို့ကို ရှင်းပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ အသုံးပြုပုံလေးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒါလေးကကျတော့ ယာ အာ န ယန်း နဲ့ ယာ အဲ န ယန်း ပေါ့နော်။ အသုံးပြုပုံလေးကို ပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ya a na yan hpe grau jai lang ai nga yang, ndai mare langai lahkawng, dai yan hkawng, mare lahkawng hpe shingdaw ai, ndai yan hkawng, dai yan hkawng, nu yan wa, bai na she, lam yan hkawm ai nga hkan e yan, ndai ni hte lang ai i, ndai ni hpe lang ai, bai na she, ya e na yan, dai ma yan sha re i, yan. Rai timung, shi gaw kaning ngu gaw lang ai i nga yang, hkrang hkri yan, naw hpu yan, si daw hpu yan, yan ai, zawn zawn e hkan e yan ai nga lang ai, bai na she, ndai, grau naw ya yang, anhte ni numsha ni yang sinda yan na, hpun palawng hpun da, dan e hkan ma, ya e na yan, i, sinda grai yan ai, yan nga dai ga si hpe lang ai re ai ngu. Bai na she, kawa yan langai lahkawng i, kawa yan langai, yan lahkawng, dan tsun ai gaw ma, ya e na yan lang ai ngu i. Bai na she i, langai mi gaw, yawng gri ja ai, atsai ma n chye i, ya she hka ja la lu ai, dai ni chye la lu hpe bai garan na re i, dai gaw, anhte magam bungli, makan bungli nga hpe i, kayau ai, nkau mi gaw kayau i, rang, makan bungli ngu ai gaw, dinghkrai a matu galaw ai, magam bungli i, bungli ni hpe makan bungli ngu na tsun ai. Re yang, magam bungli ngu ai gaw, shawa law law a matu galaw gun hpai ai magam lit ni hpe magam bungli ngu na tsun ai, i. Bai na she langai mi i, dingshawn shang ai nga anhte la tsun ai i, nta dingshawn shang ai, hpa dingshawn shang ai, ndai dingshawn shang ai ma, ndai dingshawn hte htingshawn ngu ai nga i, dingshawn gaw, dinghkrai nta galaw gaw gap la lu na, dingshawn shang ai, i, chyeju shakawn kungpi ai dingshawn shang ai, htingshawn shang ai ngu gaw, shawa law law a matu gaw gap tawn da nta ni hpe, dingshawn shang ngu ga le, htingshawn shang la ai, ya ga shadawn na, nawku jawng htingshawn shang ai, nawku jawng, shawa law law a matu re, dai gaw e, anhte ni dingshawn shang nga yang gaw, shut ai ga rai nga lachyum gaw i, dai shawa law law lang ai rung rai, shawa law law hte seng ai shara kaw re yang gaw, anhte ni gaw htingshawn shang ngu lang ai she kau jaw ai, re yang i, nawku jawng htingshawn shang, anhte nta dingshawn shang sa wa rit yaw, dai hku re ni hpe jai lang ai hku re ai. Atsai mung grai chye tina, garan kachyan ai n re ai, sya kaba ni ka tawn da ai, anhte na laika hpe tsawra na manu tawn tina, hka ja ai lam re ai, chyeju kaba sai. 我的天。